Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama sekali kita memanjatkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian pada hari ini, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan taufik dan hidayah, yang mana dengannya insya-Allah kita dipelihara daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Dan insya-Allah kita akan masuk kepada kitab ini Minhaj, dan pada pengajian kita yang lepas kita masih berada dalam bab An-Najasah. Dan akhir sekali kita sedang membicarakan berkenaan dengan najis mukhaffafah. Jadi penulis memulakan dengan membicarakan najis mughalladah, iaitu najis anjing dan khinzir. Dan kita membicarakan berkenaan dengan sertu. Dan selepas itu kita membicarakan berkenaan dengan najis mukhaffafah, yang mana penulis mengatakan wa ma tanajjasa bi bauli sabiyin lam yat'am ghaira labanin nuddiha. Yakni bagi bayi yang hanya meminum susu sahaja, maka air kencingnya adalah najis yang ringan. Dan ini adalah bayi lelaki seperti mana kita mengatakan. Maka kalau ia kurang daripada 2 tahun, maka ia dikirakan sebagai najis mukhaffafah. Maka penulis mengatakan nuddiha. Jadi kita merenjiskan di tempat najis tersebut. Tidak diwajibkan kita membersihkannya dengan menggunakan dengan membasuhnya. Cukup ini kita merenjiskan air yang lebih daripada najis tersebut. Jadi kita telah membicarakan najis mughalladah dengan najis mukhaffafah. Jadi insya-Allah pengajian pada hari ini kita akan meneruskan, yang mana penulis akan membicarakan tentang najis mutawassithah. Dan kebanyakan najis ini mutawassithah. Najis mughalladah hanya 2 saja. Najis anjing dengan khinzir. Manakala najis mukhaffafah hanya 1 saja, iaitu air kencing bayi lelaki yang hanya meminum susu. Jadi insya-Allah kita akan mula daripada sini. Boleh satu orang baca? InsyaAllah. Ustaz, aku minta bacakan. Ustaz mulai dari Wa ma tanajjasa bi ghairihima. Wa ma tanajjasa bi ghairihima. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi. Qala musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fi darain amin. وما نجس بغيرهما إلا يكون عنه كفى جري الماء وإن كانت وجب إزالة الطعم ولا يضر بقاء لون أو ريح عسر زواله وفي الريح قول. Jadi sekarang penulis ini membicarakan tentang najis mutawassithah. Maka beliau mengatakan wa ma tanajjasa bi ghairihima. Wa ma tanajjasa bi ghairihima. Apa yang menjadi najis selain daripada duanya. Dhamir hima ini kembali kepada najis mughalladah dengan mukhaffafah. Yakni maksudnya penulis mengatakan apa yang dikirakan najis selain daripada keduanya, iaitu selain daripada mughalladah dengan mukhaffafah, iaitu mutawassithah. Jadi beliau sedang membicarakan tentang najis yang kita mempelajari dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah sebagai misal, sebagai yakni najis mutawassithah, najis ini pertengahan. Maka najis mughalladah kita telah mengetahui cara kita membersihkannya adalah dengan 7 kali basuhan. Salah satu daripadanya dengan menggunakan tanah. Najis mukhaffafah kita merenjiskan air di tempat najis. Tidak ada masalah. Sekarang beliau akan membicarakan tentang bagaimana kita nak membersihkan najis mutawassithah. Maka beliau mengatakan in lam takun ainun kafa jaryul ma. Jadi dia mengatakan najis mutawassithah terbagi kepada 2 bahagian. Kita ada najis ainiyah dengan najis hukmiyah. Maka beliau memulakan dengan membicarakan najis hukmiyah,
yang mana beliau mengatakan in lam takun ainun. Ini adalah hukmiyah. Maksudnya kalau najis itu bukan najis ain. Apa yang dimaksudnya bukan najis ain? Yakni kita tidak melihatnya, kita tidak baunya dan kita tidak rasanya. Yakni kita tidak melihat, kita tidak bau dan kita tidak rasa, tetapi dia najis. Kita tahu ada najis. Ini adalah najis hukmiyah. Maka najis hukmiyah, cara kita menghilangkannya jaryul ma'. Yakni kita hanya membasuh. Kita hanya mengalirkan air saja. Kita hanya mengalirkan air di tempat yang terkena najis, maka tempat itu sudah menjadi suci. Ini adalah kalau sekiranya tidak ada ain, seperti mana Imam Nawawi mengatakan. Dia tidak sebut hukmiyah, tapi kita faham ini hukmiyah. Kitab-kitab ini yang kecil yang lain akan sebut ini hukmiyah. Maka Al-Imam Nawawi, yakni kitab Minhaj ini, kitab yang mana kita lihat banyak ibarat tidak disebutkan. Sebab bagi penulis perkara-perkara seperti ini sudah diketahui. Sebelum ini seorang membaca ini kitab Minhaj ini, dia sudah mengetahui ini tentang istilah ini. Jadi banyak perkara tidak disebut ini dalam kitab Minhaj. Sebab bagi penulis, ia perkara yang sudah diketahui oleh orang yang mempelajari kitab ini. Maka kalau sekiranya tidak ada ain yang dia mengatakan kafa jaryul ma', cukup yang kita mengalirkan air. Selepas itu beliau mengatakan wa in kanat, kalau sekiranya dia ada ain, kalau sekiranya ini dia ada ain, wajaba izalatu ta'am. Maka kalau sekiranya dia adalah najis ainiyah, sekarang dia akan membicarakan tentang najis ainiyah. Yang ini dia mengatakan kalau sekiranya najis itu ada ain, maka wajib kita menghilangkan rasanya. Wajib kita menghilangkan rasanya. Kenapa yang ini beliau memulakan dengan rasa? Sebab rasa paling kuat sekali. Sifat yang paling kuat adalah sifat rasa. Kita ada sifat rasa, sifat warna dengan sifat bau. Sifat rasa, sifat warna dengan sifat bau. Maka beliau memulakan dengan rasa. Beliau mengatakan kalau rasanya masih ada, maka najisnya masih ada. Tidak dimaafkan sama sekali. Jadi kalau baju misalnya terkena air kencing dan rasa air kencing itu masih wujud, maka ini belum lagi dibasuh. Belum lagi mencukupi. Dia tetap dikirakan sebagai mutanajis. Maka wajib untuk kita membasuhkan baju itu sehingga kita menghilangkan rasanya. Kenapa kita mengatakan tidak dimaafkan rasa? Sebab apabila rasa ini ada, maksudnya najis itu masih ada. Rasa ini kalau wujud, yakni ain najis itu masih wujud. Kalau sekiranya kita dapat merasainya, maksudnya dia masih ada, maka ia tidak dimaafkan. Jadi wajib kita menghilangkan rasanya. Ini yang pertama sekali. Selepas itu beliau mengatakan wala yadurru baqa'u launin aw rihin. Kalau sekiranya kita basuh, rasanya hilang. Tetapi warnanya sahaja yang ada. Warnanya tidak hilang. Kalau kita sudah meletakkan usa dan kita basuh, kalau warnanya sahaja dimaafkan. Ataupun baunya sahaja yang ada. Jadi kalau sekiranya warnanya sahaja ada, dimaafkan. Ataupun baunya sahaja dimaafkan. Tetapi dengan syarat, dia mengatakan. Apa syaratnya? Ini kita nak kena pay attention sikit ya. Kadang-kala yang ni kalau kita tidak teliti, mungkin kita terlepas pandang kat sini. Yang ni dia meletakkan syarat di sini. Apa syaratnya? Dia mengatakan asura zawaluhu. Ini adalah syaratnya. Bilakah kita mengatakan warna dimaafkan dan bau dimaafkan? Apabila kita sampai kepada tahap ta'assur. Kita ada istilah dalam ilmu fiqh yang dikenali sebagai ta'assur. Ta'assur ini maksudnya kalau kita mengatakan dia sampai tahap kena potong misalnya. Kita dah basuh sehingga kan kita mengatakan kita dah tak boleh basuh lagi, nak kena potong. Maka sekarang dimaafkan. Dimaafkan warnanya sahaja ataupun ini dimaafkan baunya sahaja. Tamam? Jadi ini adalah syaratnya. Dia mengatakan asura zawaluhu. Kita ada perbezaan di antara ta'assur dengan ta'azur. Mungkin antum tulis ini. Boleh antum tulis. Kita dalam bab ini kita ada dua istilah.
Pertama sekali adalah ta'assur. Ini seperti mana dalam kitab Minhaj sekarang. Kita ada lagi satu istilah, dia dikenali sebagai ta'azzur. Daripada keuzuran. Apa bezanya di antara ta'assur dengan ta'azzur? Ta'azzur dimaafkan. Ta'azzur, kalau kita mengatakan ta'azzara, maksudnya ia dimaafkan. Ini najis masih wujud, tetapi ia dimaafkan. Tetapi ia dikirakan sebagai najis yang dimaafkan. Sebagai misal seperti najis darah misalan. Satu orang dia berdarah. Darah najis tapi dimaafkan. Dia adalah najis yang dimaafkan. Ini kita mengatakan ta'azzur. Tetapi di sini dia adalah ta'assur. Ta'assur ini dia daripada perkataan asir. Asir ini maksudnya susah. Betul ke tidak? Inna ma'al usri yusra. Seperti mana Allah mengatakan, Inna ma'al usri yusra. Yang ini maksudnya dengan kesusahan ada kesenangan. Jadi apabila kita susah nak membasuhnya, nak menghilangkan sifat-sifat najis, sehingga kan kita nak kena potong, maka agama kita di sini mengatakan dimaafkan. Tidak perlu kamu memotongnya. Berbeza dengan kaum yang lain sebelum umat-umat sebelum Nabi SAW, Bani Israel, Allah SWT memberatkan mereka. Kalau mereka terkena najis, wajib mereka memotong bahagian yang terkena najis. Ini zaman dahulu. Tetapi Allah SWT memudahkan bagi umat Nabi SAW. Kita tak perlu memotong baju kita kalau terkena najis. Maka kita membasuhnya. Kalau sekiranya sampai kepada tahap kita perlu memotongnya, maka dimaafkan. Jadi di sini kita mengatakan sama ada warnanya ataupun apa kita mengatakan ataupun baunya. Jadi salah satu daripadanya dimaafkan. Wa firihi qaulun. Dan berkenaan dengan bau, maka ada pendapat yang mengatakan tidak dimaafkan. Ada pendapat yang mengatakan ia tidak dimaafkan. Jadi yang dimaafkan adalah warna. Tetapi bau tidak dimaafkan. Ini ada pendapat. Selepas itu Al-Imam Nawawi mengatakan qultu fa in baqiya ma'an darra 'ala sahih. Al-Imam Nawawi mengatakan kalau kedua-duanya wujud, tidak dimaafkan. Jadi di sini maksudnya kita mengatakan pertama sekali berkenaan dengan rasa. Kalau rasa wujud, tidak dimaafkan. Kalau rasa wujud, tidak dimaafkan sama sekali. Kalau bau sahaja wujud, setelah kita basuh dan sehingga tahap kita nak memotongnya, dimaafkan. Sama juga dengan apa kita mengatakan warnanya. Jadi kalau salah satu daripadanya dimaafkan, tapi kalau dua-dua wujud, tidak dimaafkan. Maksudnya kita dah basuhnya, warnanya ada dan baunya ada, kedua-duanya ada, maka tidak dimaafkan. Ini adalah bahasa yang sama seperti dalam kitab Muqaddimah Hargamiyah. Jadi kalau bau rasanya wujud, tidak dimaafkan. Kalau warnanya sahaja dimaafkan, kalau baunya saja dimaafkan, tapi dengan syarat kita sudah basuh banyak kali misalnya, yang mana kita tidak dapat menghilangkannya, maka baru kita mengatakan ia dimaafkan. Jadi Imam Nawawi mengatakan qultu fa in baqaya ma'an. Ini adalah istidrak daripada Imam Nawawi. Istidrak dia menambahkan, sebab ini tidak disebut. Al-Imam Rafi mengatakan wala yaduru baqa'u launin aw rihin asra zawaluhu wa fi rihi qaulun. Tetapi dia tidak membicarakan bagaimana kalau sekiranya bau dengan warna dua-dua ada. Maka di sini Al-Imam Nawawi dia menambahkan, dia mengatakan qultu fa in baqiya ma'an darra 'ala sahih. Ikut kepada pendapat as-sahih wallahu a'lam. Naam, teruskan. Wa yushtaratu wurudul ma'i lal asru fil asah. Wal adharu taharatu wasalatin tanfasilu bila taghayyurin. Jadi sekarang insya-Allah nanti kita akan membicarakan tentang masalah ghusalah. Cuma sekarang penulis dia mengatakan wa yushtaratu wurudul ma'i lal asru fil asah. Bila kita membasuhkan najis, membasuh najis mutawassita, apa yang wajib adalah kita mengalirkan air. Kita mengalirkan air. Ini yang wajib, tetapi tidak diwajibkan kita memerahnya. Perkataan asr di sini maksudnya memerahnya. Misalan kalau kita ada kain misalan
misalnya kalau kita ada kain, misalnya kain seperti ini, terkena najis. Jadi, kita membasuhnya dengan kita menggunakan air. Adakah diwajibkan kita memerahnya? Adakah diwajibkan kita memerahnya? Tidak diwajibkan. Selagi mana kita mengatakan najis tersebut sudah dibasuhi dan sifatnya sudah tidak ada, dalam segi bau, dalam segi rasa, dalam segi warna sudah tidak wujud, maka ia sudah mencukupi. Tidak diwajibkan untuk kita memerahnya. Ini yang dimasukkan dengan perkataan al-asr. Jadi bukan solat asar. Ini adalah al-asr, ini maksudnya memerah ya. Yushtaratu wurudul ma la al-asru fil asah. Mengikut ini kepada pendapat ini al-asah, maka diwajibkan yakni kita membasuhnya dan tidak diwajibkan kita memerahnya. Sekarang kita akan membicarakan ini tentang apa yang disebutkan sebagai al-rusalah. Penulis ini mengatakan wal azharu taharatu rusalatin tanfasilu bila tarayyurin. Mengikut ini kepada pendapat al-azhar, maka taharatu rusalah, air rusalah ini adalah air yang suci. Dia adalah air tahir. Apakah yang dimasukkan dengan rusalah? Mungkin antum tulis ini. Boleh kita semua tulis. Yang lain ada ke tidak ada ya? Semua ada ya, insya-Allah ya. Baik. Tulis ini ya. Air rusalah adalah air yang baki daripada cucian najis. Air yang baki daripada cucian najis. Apakah yang dimaksudkan ni? Air yang baki daripada cucian yang ni najis. Sekarang ini, misalnya, ada air kencing misalnya di kain ini. Di kain ini yang ni ada najis. Tamam? Jadi apa saya buat? Saya menuang ini air. Saya tuang air daripada atas. Ini syaratnya. Kita dalam mazhab Syafi'i ini syarat mesti ada tuangan air daripada atas. Jadi air dituang dan air terkena pada najis ini kan? Air terkena pada najis ini. Selepas itu kita collect air yang berada di bawah. Jadi air yang mutabaqah, kita mengatakan yang baki daripada cucian najis ini adalah air rusalah. Jadi di mana ini air rusalah? Air rusalah berada di bawah, betul ke tidak? Sekarang ini saya tuang air kena kepada bahagian yang kena najis, selepas itu saya mengumpulkannya. Jadi air yang dikumpulkan setelah kita mencuci najis, ini yang dimaksudkan dengan rusalah. Jadi ini adalah perkara pertama sekali kita kena memahami, ini definisinya. Boleh insya-Allah semua boleh faham? Ini yang dimaksudkan dengan rusalah. Maka di sini penulis mengatakan taharatul rusalah. Mengikut kepada pendapat azhar, muqabil dia rusalah najis. Muqabil, pendapat ini muqabil dia adalah mutanajis. Yakni kenapa yang ini mutanajis? Sebab dia adalah air yang sudah bercampur dengan najis. Dia adalah air yang sudah bercampur ini dengan najis. Tapi mengikut kepada pendapat mu'tamad, seperti mana Al-Imam Nawawi ini menyebutkan di sini, dia adalah air yang suci. Suci maksudnya adalah tahir ghairu mutahhir. Dia bukan air mutlak, tetapi dia adalah air suci. Boleh faham insya-Allah? Jadi hukum ini rusalah ini dia adalah air ini yang suci, tetapi dia tidak menyucikan. Jadi tahara di sini bukan maksudnya dia air mutlak. Dia adalah air, hukumnya seperti musta'mal. Yakni tahirun fi nafsihi ghairu mutahhirin li ghairihi. Jadi sekarang penulis membicarakan ini tentang hukum ini rusalah. Jadi apa beliau mengatakan? Beliau mengatakan wal adharu taharatu rusalatin tanfasilu bila tarayyurin. Ini adalah syarat yang pertama sekali. Bila kita mengatakan air rusalah ini suci, kita ada 5 syarat. Ini yang saya memberikan pada antum dalam WhatsApp group. Jadi boleh satu orang baca.
kita lihat 5 syarat yakni dalam WhatsApp yang ditulis di whiteboard. Ini adalah syarat ghusalah. Yakni maksudnya bila kita mengatakan air ghusalah itu adalah air suci, mesti ada 5 syarat ini. Jadi semua antum dapat? Dia mengatakan syurutu taharatil ghusalah. Syarat yang bagi sucinya air ghusalah. Syarat yang bagi sucinya air ghusalah. Ada berapa syarat di sini? Kita ada 5 syarat. Jadi yang pertama sekali, an yakunal ma'u qalilan. Ini adalah syarat yang pertama. Air itu adalah air yang sedikit. Dia adalah air yang sedikit. Kalau dia air yang banyak, dia bukan ghusalah. Kalau air dia banyak, ini misalan, satu orang ini misalan, dia cuci najis yang ni dekat waterfall. Yang ni air sebanyak-banyak ni. Kita tak mengatakan semua air waterfall ni ghusalah. Ini lebih daripada 2 qullah, khalas kita mengatakan tidak ada masalah. Ini kita tidak membicarakan ini tentang dia ghusalah ke bukan ghusalah. Jadi syarat yang pertama, air itu mesti kurang daripada 2 qullah. Ini yang dimaksudkan dengan an yakunal ma' qalilan. Air itu adalah air yang sedikit. Sedikit seperti mana kita faham ya. Dalam mazhab Syafi'i, air sedikit maksudnya air yang kurang daripada 2 qullah. Ini bukan maksudnya 1 baldi. Dia adalah kurang daripada 2 qullah. Ini adalah syarat yang pertama. Syarat yang kedua, an yanfasila anis thawb. Najis itu sudah dipindahkan. Najis itu sudah dipindahkan daripada baju. Ya ni bila saya basuh misalnya ada najis yang misalnya di pada kain ini. Jadi saya tuang air di atas najis sehingga kan dia bersih. Sehingga kan yakni najis tersebut sudah terpisah daripada baju. Ini adalah yang kedua. Yang ketiga, alla yataghayyara ta'mul ma'i aw launuhu aw rihuhu. Ini yang disebutkan oleh Imam Nawawi tadi. Kita lihat ibarat Minhaj yang mengatakan tanfasilu bila taghayyurin. Tanfasilu bila taghayyurin. Najis itu sudah dipisahkan dan air ghusalah tidak berubah sifat. Apa maksud ini bila taghayyur? Ini maksudnya dia tidak berubah sifat. Sama ada dalam segi rasa, dalam segi bau, ataupun dalam segi warna. Tapi kalau sekiranya dia berubah sifat, apa jadi? Kalau sekiranya air ghusalah yang kita kumpulkan ini, dia bau hancing misalan, ataupun kita dapat lihat air ni air kuning misalan, daripada air kencing, maka ini mutanajis, ini bukan suci. Jadi syaratnya dia tidak berubah sifat. Boleh insyaAllah? Jadi syarat yang pertama dia adalah air yang sedikit. Syarat yang kedua, najis itu sudah dipindahkan. Syarat yang ketiga adalah air ghusalah tidak berubah sifat. Yang ini maksudnya kita lihat kepada air tersebut, kita tidak lihat perubahan pada air. Tamam? Yang keempat, anla yazida waznul ma'. Berat air tidak bertambah. Berat air tidak bertambah. Apa maksudnya berat air tidak bertambah? Sekarang ini misalan, saya menggunakan air misalan 10 liter. Misalan ni. Saya menggunakan air 10 liter. Saya tuang ini 10 liter atas kain ini. Jadi, bila saya tuang 10 liter, misalan air 500 mm diserap oleh kain ini. Boleh insyaAllah? 500 ml diserap ini oleh kain ini. Jadi yang belen berapa? Kalau saya tuang 10 liter, kalau kita mengatakan misalan air yang ada pada kain, yang diserap oleh kain setengah liter. Jadi air yang baki sepatutnya berapa beratnya? Dia adalah 9 liter setengah, betul ke tidak? Tetapi kalau sekiranya air yang baki itu 10 liter. Dapat tak? Saya tuang 10 liter, setengah liter diserap oleh kain, tetapi air yang ada itu juga 10 liter. Ini menunjukkan ada penambahan bagi beratnya. Jadi maksudnya kalau kita campur 10 liter dengan setengah liter yang ada pada kain, berapa kita dapat? 10 liter setengah, betul ke tidak? Jadi sekarang ada lebih berat. Maka ini menunjukkan yang lebih berat itu adalah najis itu. Maka di sini kita mengatakan air ini mutanajis. Dia bukan ini air suci. Sebab ini beratnya telah bertambah. Berat ini bertambah, ini maksudnya tambahan itu adalah daripada najis. Tambahan itu adalah daripada najis.
Tetapi seperti mana kita maklum benda seperti ini orang tidak akan melakukan, betul ke tidak? Siapa yang akan timbang, betul ke tak? Cuma ini disebutkan oleh para ulama kita berkenaan dengan syaratnya. Taib. Ini adalah yang keempat. Yang kelima, an yakuna yathurul mahal. Jadi tempat yang terkena najis itu sudah bersih. Kalau sekiranya tempat ini masih ada najis, maka kita menghukumkan air itu mutanajis. Kalau sekiranya tempat ini ada najis, air rusalah mutanajis. Tapi kalau sekiranya tempat ini sudah suci, baru kita lihat kepada sifat air. Kalau dia tidak berubah, baru kita mengatakan dia suci. Kalau dia berubah, dia tidak suci. Begitu juga berkenaan dengan penambahan bagi dia punya beratnya. Jadi ini adalah 5 syarat ini bagi rusalah. Dan ini adalah pendapat yang mu'tamad. Berkenaan dengan air rusalah adalah air suci. Mungkin ada orang daripada antum mungkin menanyakan misalnya bagaimana sepatutnya dia mutanajis sebab kita menggunakan air untuk mencuci najis. Macam mana kita menggunakan air dan dia terkena kepada najis dan dia air yang sedikit tetapi dia suci. Maka di sini ulama kita mengatakan sebabnya adalah air ni ada kekuatan. Maksudnya air ni bila kita tuang, itu sebab syaratnya dia mesti wurudul ma'. Dia mesti dituang. Maka kekuatan air apabila dia dituang dapat menghilangkan najis. Itu jawapannya. Kalau kita nak menggunakan kalau orang yang menggunakan logik ini misalan, sebelum ini kita membicarakan misalan air yang sedikit kan, kita mengatakan air yang sedikit kalau terkena najis walaupun tidak berubah sifat, apa jadi? Kalau air yang sedikit kalau terkena najis, kalau dia tidak berubah sifat, mutanajis ke tidak mutanajis? Mutanajis, betul ke tidak? Tetapi rusalah dia berbeza. Apa bezanya? Bezanya adalah air itu dituang. Tapi beza kalau sekiranya misalan kita ada najis pada kain, lepas itu kita masukkan dalam baldi. Ini confirm ini kita mengatakan mutanajis. Betul ke tidak? Ini bukan rusalah. Sebab ini adalah sesuatu yang sudah bercampur dengan najis. Jadi apa bezanya dengan air rusalah? Air rusalah air yang dituang. Itu sebab syarat-syarat ini yang 5 ini wujud. Dan sebelum ini saya WhatsApp berkenaan dengan pendapat Al-Imam Ibn Suraj. Betul ke tidak? Ini seperti mana Syekh Taha mengatakan disebut dalam kitab Mughnil Muhtaj. Cuma saya tak ada masa nak baca ini perkara tersebut dalam Mughnil Muhtaj. Tadi pun saya baru balik sebenarnya. Jadi insya-Allah nanti kita kembali kepada Mughnil Muhtaj sama ada dalam kelas ataupun habis kelas nanti. Tapi ala kulli hal pendapat ini Ibn Suraj. Ini adalah pendapat muqabil ya. Ibn Suraj ini dia mengatakan, saya memberikan khulasa ini apa disebutkan Ibn Suraj. Al-Imam ini Ibn Suraj, beliau imam besar daripada ashab Syafi'i. Antum boleh baca tentang tentang manaqib beliau. Beliau mengatakan, sekarang dia begini ya. Sekarang misalnya adalah begini. Sekarang ada air kencing yang ada pada kain ini. Nampak tak? Jadi kain ini ada air kencing, tamam? Dan saya meletakkan kain ini ke dalam baldi dengan niat untuk membersihkan kain ini daripada air kencing. Dengan niat untuk membersihkan. Ibn Suraj ini mengatakan kalau sekiranya niat untuk membersihkan wujud, maka ia tidak menjadikan air tersebut mutanajis. Selagi mana air itu tidak berubah sifat. Ini pendapat beliau. Tetapi ini adalah pendapat yang marjuh. Kita kalau ikut pendapat mu'tamad dalam madhab, seperti mana kita mengatakan ia mutanajis. Tetapi para ulama menggunakan qaul ini zaman sekarang. Ini dalam masalah washing machine. Sebab washing machine bila kita masukkan air dan kita masukkan baju yang terkena yang ada najis ini misalan. Baju yang terkena najis dimasukkan ke dalam washing machine. Washing machine berapa jumlah airnya? Dia tak sampai 2 khula, betul ke tidak? Jadi maksudnya air yang sedikit. Washing machine air yang sedikit. Mengikut kepada pendapat mu'tamad, air mutanajis ke tidak mutanajis? Kalau kita ada baju yang terkena air kencing, kita masukkan ke dalam air. Dia bukan air masalah rusalah di sini, betul ke tidak? Kita memasukkan baju ke dalam air, maka ia akan menyebabkan air tersebut
mutanajis. Tetapi pendapat Ibn Suraj mengatakan dengan syarat ini niatnya adalah untuk membersihkan pakaian itu daripada najis, maka ia tidak menjadikan air mutanajis selagi mana ia tidak mengubahkan sifat air. Selagi mana ia tidak mengubahkan sifat air. Maka ini adalah qaul yang memudahkan, yakni berkenaan dengan washing machine yang kita ada ini pada hari ini. Kalau tidak, yakni kita kembali yakni kepada pendapat berkenaan dengan masalah rusalah. Kalau sekiranya kita memasukkan baju ke dalam washing machine, lepas itu kita tuang air. Selepas itu yakni kita yakni tuang air. Dan kalau sekiranya sifat yakni najis yakni sudah tidak wujud, maka kita menghukumkan ia sebagai yakni suci. Kalau tidak, yakni ia dikirakan yakni sebagai yakni mutanajis. Tapi macam washing machine, dia kan ada 2 kali wash kan. So yang pertama mungkin kita masukkan baju dalam air. Tapi yang kedua, bila air dah dibuang, maka tuang air. Ya, ini kita membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya kita campurkan di dalam air, air yang ada di dalamnya itu air mutanajis. Air mutanajis yakni apabila kita buang yakni air tersebut, selepas itu yakni kita memasukkan yakni air yang baru. Jadi bila kita memasukkan air yang baru, maka kita kena lihat dia boleh menjadi air rusalah. Dia boleh menjadi hukum ini rusalah kalau kita menuangkan air ini ke dalam baju tersebut. Kalau kita menuangkan air dan sifat najis itu sudah tidak ada lagi dalam segi bau, dalam segi warna, dalam segi itu, ia dihukumkan sebagai suci. Cuma di sini ada beza di antara masalah rusalah dengan masalah kita mencampurkan baju ke dalam air. Kalau kita mengambil pendapat Ibn Suraj, kita sudah tidak risau tentang kita mengatakan sama ada tempat yang terkena najis itu dituang air, dikenakan air ke tidak dikenakan air. Sebab ini beliau mengatakan kalau kita niat untuk mencuci pakaian tersebut dengan kita memasukkan pakaian ke dalam air, hatta kalau kita tidak tuang air, dia mengatakan dia suci. Ini adalah lebih mudah bagi masalah washing machine untuk kita mengatakan selagi mana airnya kita tidak lihat bekas najis pada sifat air, maka dia dihukumkan sebagai suci. Taib. Penulis mengatakan wal adharu taharatu rusalatin tanfasilu bila tarayyurin. Jadi saya harap boleh faham insya-Allah ya. Jadi dia mengatakan di sini ada 2 syarat. Tanfasilu yakni maksudnya najis itu sudah dipisahkan. Bila tarayyur yakni maksudnya tidak ada perubahan sifat pada air yang baki. Waqad tahural mahal, ini adalah syarat yang ketiga disebutkan di sini. Tahural mahal maksudnya tempat yang terkena najis itu sudah bersih. Walau najusa ma'i'un ta'azzara tathiruhu wa qila yatuhuru duhnu bi ghaslihi. Sekarang ini adalah masalah yang lain ya. Ini adalah berkenaan dengan kalau sekiranya sesuatu liquid dia terkena najis, macam mana kita nak membasuhnya? Ini dah habis ya. Masalah rusalah sudah habis. Sekarang ini penulis membicarakan ini tentang kalau kita ada sesuatu ma'i'. Ma'i' ini adalah kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil apa? Liquid. Jadi saya akan memberikan misal apa? Misal minyak. Minyak ini adalah jenis ma'i'. Sekarang ini misalan ada najis termasuk ke dalam minyak. Apa jadi kepada minyak ini? Kalau terkena yakni kepada minyak, maka kita menghukumkan ia sudah menjadi mutanajis. Akan tetapi ada pendapat yang mengatakan boleh kita mensucinya. Boleh kita mencuci minyak daripada najis. Boleh dilakukan. Macam mana kita nak mencuci minyak daripada najis? Caranya adalah begini. Kita mengambil minyak tersebut. Selepas itu kita mencampurkan minyak itu dengan air. Kita mencampur minyak itu dengan air. Dan seperti mana kita tahu minyak dia tidak bercampur dengan air. Betul ke tidak?
Mula-mula dia bersama air, tapi selepas itu dia akan naik kan. Minyak ini dia akan naik dan air akan berada di bawah. Jadi kita mengambil yang ni air dan kita memasukkan air itu ke dalam minyak. Selepas itu kita menggoncangkannya. Selepas itu kita membiarkannya. Jadi bila kita biarkannya, apa jadi? Minyak itu akan naik, betul ke tidak? Minyak itu. Jadi apabila minyak naik, kita buka daripada bawah. Kita keluarkan airnya daripada bawah. Jadi setelah semua airnya keluar, kita tutup kembali. Maka sekarang kita menghukumkan minyak ini sudah menjadi suci. Jadi bagaimana dengan najis tadi? Najis tadi sudah bercampur dengan air dan dia sudah dapat dikeluarkan dengan air. Jadi ada pendapat mengatakan boleh disucikan. Sama juga dengan madu. Kalau najis termasuk ke dalam madu, ini juga cara yang sama. Tapi kalau tidak, kita mengatakan kita menghukumkannya sebagai mutanajis apabila ia bercampur. Wallahu a'lam bissawab. Maka seterusnya adalah bab at-tayammum. Sudah berapa minit ya kita? Boleh kita baca lagi insya-Allah. Jadi di sini kita dah habis membicarakan ini tentang bab an-najasah. Sekarang ini kita akan masuk ini kepada yakni tayammum. Jadi sebelum ini kita masuk ini kepada bab ini tayammum, maka tayammum ini dia dalam segi yakni bahasa dia adalah al-qasdu. Yakni perkataan tayammum dalam segi bahasa dia adalah al-qasdu. Yakni al-qasd ini maksudnya niat. Dan kita ada misalan syair ini yang mengatakan tayammamtukum lamma faqadtu ulin nuha. Yani aku niat untuk pergi kepada kamu apabila aku tidak mendapati orang yang bijak. Aku niat ini untuk pergi kepada kamu apabila aku tidak mendapati orang yang bijak. Wa man lam yajidil ma'a falyatayammami. Barang siapa yang tidak mendapati air, maka hendaklah dia melakukan tayammum. Yakni maksudnya orang ini dia sedang mengatakan apabila aku tidak mendapati orang yang bijak, aku cari kamu. Yakni kamu ni tak seperti orang bijak, tapi kira maksudnya kira lakbas. Minimum requirement apa? Jadi dia sindir sebenarnya. Ya, syair ini dia sedang sindir orang ini. Dia mengatakan tayammamtukum lamma faqatu ulin nuha. Aku pergi kepada kamu apabila aku tidak mendapatkan orang yang bijak. Wa man lam yajidil ma'a falyatayammami. Barang siapa yang tidak mendapati air, maka hendaklah dia tayammum. Ini maksudnya di sini air ini adalah asal. Betul ke tidak? Barang siapa yang tidak mendapat asalnya, maka baru dibolehkan dia melakukan tayammum. Jadi dalam segi bahasa dia adalah tayammum. Itu sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan fatayammamu sa'idan tayyiba. Maksudnya kamu niat untuk menggunakan sa'id, yakni tanah yang apa kita mengatakan tanah ini yang suci. Ini adalah dalam segi bahasa. Manakala dalam segi istilah dia adalah isalu turabi ilal wajhi wal yadain badalan anil wudu. Yakni menyampaikan debu kepada muka dengan tangan sebagai badal bagi wudu. Yakni dia menggantikan wudu. Dia menggantikan wudu. Dan sebab yakni tayammum ini hukum tayammum ini diturunkan, ada kisah yakni di sebaliknya. Pernah satu kali Nabi SAW ini keluar dengan para sahabatnya. Dan selepas itu Aisyah radhiyallahu anha kehilangan dia punya salah satu daripada dia punya perhiasan. Yang ni hilang, gelang ni ataupun dia punya necklace hilang. Jadi selepas itu orang ini sedang mencarinya dan selepas ini beberapa lama air habis. Air bagi rombongan itu sudah habis. Jadi Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ini marah ini kepada Aisyah. Dia mengatakan sebab engkau lah sekarang ini kita dah tak ada air sekarang. Sebab lama sangat ini kita berada di tempat ini nak cari benda yang hilang ini. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini tayammum. Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa in lam tajidu ma'an
fatayammamu sa'idan tayyiba. Apabila kamu tidak mendapati air, maka niat ini untuk menggunakan debu. Maka penulis ini mengatakan, mungkin antum baca dulu. Babu tayammum. Babu tayammum. Yatayammamul muhdisu wal junubu li asbabin ahaduha faqdul ma'i fa in yatayaqqanal musafiru faqdahu yatayammama bila talabin wa in tawahhamahu talabahu min rahlihi wa rifqatihi. Sekarang beliau mengatakan pertama sekali yatayammamul muhdisu wal junubu. Muhdis, ya orang yang tidak ada wudu, junub, yakni dalam keadaan hadas besar. Li asbabin, atas beberapa asbab. Sebelum itu kita mengatakan tayamum ini adalah salah satu daripada maqasid, yakni tahara. Maqasid tahara kita ada 4 perkara. Pertama sekali adalah wudu, kedua adalah ghusl, ketiga adalah izalatun najasah, yakni menghilangkan najis. Dan kita sekarang berada pada yang keempat. Yang keempat adalah tayamum. Ini kita memanggilnya sebagai apa? Maqasid. Maqasidu tahara. Maka penulis mengatakan dibolehkan seseorang itu melakukan tayamum sama ada hadas kecil ataupun hadas besar dengan yang ini beberapa asbab. Dengan yang ini beberapa asbab. Salah satu daripadanya beliau mengatakan faqdul ma'i. Tapi sebelum kita membicarakan ini, saya ringkas dia ada 2 sebab. Yani untuk kita memudahkan, dia ada 2 sebab. Sebab ini yang pertama adalah tidak ada air. Sebab ini yang kedua adalah keuzuran. Sebab yang pertama tidak ada air. Sebab yang kedua adalah keuzuran. Jadi kedua-dua ni ada cabangnya. Ini saya ringkas. Maka beliau memulakan dengan membicarakan tidak ada air. Faqdul ma'. Ini adalah bahagian yang pertama. Yang ini dibolehkan kita melakukan tayamum kalau sekiranya tidak ada air. Dan beliau mengatakan fa'in tayaqqanal musafiru faqdahu tayammama bila talabin. Yang ini seorang musafir yang misalnya dia yakin tidak ada air di kawasannya. Dia dah cari misalnya, ataupun dia yakin tempat ini memang tidak ada air. Di atas ini keyakinan. Maka dibolehkan dia melakukan tayamum tanpa dia mencari air. Bila talab. Sebab kita lihat ini dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa in lam tajidul ma'a. Kalau sekiranya kamu tidak mendapati air. Maksudnya kamu wajib cari air. Baru kamu boleh tayamum. Nampak tak? Tetapi di sini kalau dia yakin yang tidak ada air, maka khalas. Tidak diwajibkan dia mencarinya. Berbeza kalau dia zon. Nanti lepas ini penulis akan mengatakan. Ini seperti mana dalam usul fiqh kita membicarakan tentang yakin dengan zon. Di sini pun sama juga. Kita nak kena faham perbezaan di antara yakin dengan zon. Sekarang penulis mengatakan kalau musafir itu yakin tidak ada air. Tayammama bila talabin. Maka dia melakukan tayamum ini tanpa dia mencarinya. Ini tidak ada masalah. Tetapi dia mengatakan wa in tawahhamahu. Tetapi ini kalau sekiranya dia tidak sampai kepada keyakinan. Dia tidak sampai ini kepada keyakinan. Dia sampai ini kepada tahap ini waham ataupun yakni dia syak ataupun yakni dia zon. Ada kemungkinan air itu wujud. Dia tidak sampai kepada keyakinan. Maka dalam keadaan seperti ini talabahu min rahlihi. Jadi dia nak kena cari air. Pertama sekali dia mula dengan cari dalam dia punya rahal. Apakah yang dimaksudkan dengan rahal? Rahal ini adalah barang-barangan. Barang-barangan. Yakni seorang musafir, apabila dia keluar yakni musafir, maka dia punya barangan yang dibawa bersamanya. Ini kita panggil yakni rahal. Kalau zaman sekarang ini misalan kita naik kereta misalan, maka kereta ini kita punya rahal. Kalau zaman dahulu mereka naik unta, jadi mereka cari mereka punya beg, mereka punya apa yang mereka bawa bersama mereka. Kalau dia rombongan 10 orang, maka mereka nak kena tanya satu dengan yang lain. Siapa ada air?
mungkin satu orang tak ada air, tapi orang lain yang mungkin ada air. Jadi rombongan ini juga termasuk dalam rahal. Kalau macam zaman dahulu bila mereka musafir, bila mereka berjalan di padang pasir kan, biasanya rombongan itu ramai. Sebab itu lebih selamat kalau zaman dahulu. Jarang ini orang satu orang dua orang ini tembus ni padang pasir. Zaman dahulu mereka biasa ini ramai. Jadi mereka akan menanyakan satu dengan yang lain. Ini adalah melihat ini kepada rahal. Wa rufqatihi, dan juga ini mereka-mereka yang bersama ni. Ini rufqah, ini maksudnya rombongan. Kalau dalam bahasa kita panggil ini rombongan. Wa hawalaihi, dan kawasan yang mereka sedang ini berada di dalamnya. Sama ada kawasan itu ada air ke tidak ada air. In kana bi mustawin, kalau sekiranya dia berada di tempat yang tidak tinggi. Mustawin ini maksudnya sea level. Jadi dia lihat ini kepada kawasannya. Lihat kawasannya, misalan ada pokok-pokok ke tidak. Biasa kalau tempat ada pokok-pokok ada air. Biasanya kalau ada burung-burung misalan, biasa tempat itu ada air. Ini semualah alamat. Jadi dia kena usahakan untuk dia melihat ini kepada yakni sekitarannya. Fa in ihtaja ila taraddudin taraddada qadra nadharihi. Kalau sekiranya dia memerlukan untuk dia berjalan dan untuk dia melihat misalan, maka diwajibkan dia melakukan sedemikian. Tetapi berapa jauh dia nak kena pergi? Berapa jauh yang dia perlu? Yang dia perlu pergi. Ini kita panggil Haddul Ghaus. Ini seperti mana kita belajar dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah. Haddul Ghaus ini sebahagian dari ulama kita mengatakan dia adalah kita mengatakan distance bila kita memanah. Bila kita memanah, kalau satu orang ini misalan dia memanah, berapa jauh anak panah boleh pergi? Jadi dia adalah kadar 150 meter. Kadar ini 150 meter. Sebahagian definisi yang lain mengatakan Haddul Ghaus ini maksudnya berapa jauh suara kita boleh sampai. Satu orang kalau pekik, berapa jauh ini suaranya boleh sampai. Jadi dia adalah dalam lingkungan 150 meter. Maka diwajibkan dia mencari dalam lingkungan ini. Ini yang penulis ini mengatakan, dia mengatakan taraddada qadra nadharihi. Dan ini adalah juga yang biasa sampai mana kita boleh lihat. Sampai mana ini kita boleh melihat. Jadi dia adalah sikit lebih kurang 150 meter. Ini yang dimaksudkan yakni dengan kita mengatakan yakni Haddul Ghaus. Kalau sekiranya dia sudah mencarinya dan dia tidak mendapatinya, maka dibolehkan dia melakukan tayammum. Selepas itu, kalau sekiranya dia masih berada di tempat itu, tidak diwajibkan dia cari. Sebab sekarang dia sudah sampai kepada keyakinan. Betul ke tidak? Dia sudah mencari 155 meter, lingkungan 150 meter tidak ada air. Dia yakin tidak ada air. Apabila masuk kepada solat maghrib misalan, dan dia nak melakukan tayammum sekali lagi, adakah diwajibkan dia cari air lagi? Tidak. Sebab sekarang kita mengatakan dia sudah sampai kepada keyakinan. Melainkan kalau yakni ada rombongan lain datang. Ini yang penulis ini mengatakan selepas itu. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan falau makasa maudi'ahu fal asahu wujubu talab lima yatra. Kalau sekiranya dia masih berada di tempatnya, yakni dia tidak pergi mana-mana, dia sudah mencari air dan dia yakin air sudah tidak ada, dan dia masih di tempatnya, dia boleh melakukan tayammum. Melainkan kalau sekiranya ada faktor yang lain yang menyebabkan ada kemungkinan air itu wujud. Sebagai misal, dia berada di tempatnya, selepas itu datang satu rombongan di tempat berdekatan, maka sekarang diwajib baginya yakni untuk dia menanyakan rombongan itu. Sebab di sini ada kemungkinan mereka ada air. Ada kemungkinan yakni mereka ada air. Ataupun berlaku hujan misalan. Berlaku hujan, maka mereka tidak boleh tayammum. Jadi mereka harus diusahakan untuk mendapatkan air. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi insya-Allah kita berhenti di sini ya. Bagi kitab Minhaj, insya-Allah kita akan masuk pada kitab Al-Lum'a.